Halo semua, apa kabar? Kembali lagi ya di channel aku. Kali ini bacaannya buat Capricorn, Sun, Moon, Rising in Venusnya Capricorn ya. Untuk Mei 2019 ya. Ini bisa resonate, bisa enggak. Jadi ambil yang pasnya aja buat kamu ya. Kalau enggak pas berarti pesannya bukan buat kamu. Oke, di sini ada 6 kartu dan tadi juga udah aku shuffle. Ada Page of Wands, High Priestess, The Devil, Two of Wands, King of Pentacle, dan Four of Wands. Di bottom of the decknya ada Seven of Wands. Untuk Capricorn aku ngerasa sih kamu sepertinya ya, entah mungkin seseorang yang berdealing dengan kamu ini kayak sedang menunggu gitu. Entah menunggu kabar ataupun entah menunggu satu kejelasan ya, karena yang aku lihat di sini kalau dalam hubungan aku lihat ada satu energi di mana mungkin masih belum ada yang selesai antara kalian berdua ya, yang aku lihatnya. Satu energi di mana kamu belum bisa keluar dari situasi, mungkin bukan situasi hubungan ya. Kalau dibilang hubungan, aku melihatnya kebanyakan hubungannya ini pun sudah berakhir ya, banyak yang berakhir atau akan berakhir atau sedang masa jeda ya. Tapi di ininya satu situasi di mana kamu belum bisa melepaskan itu adalah rasa di mana kamu ingin bersama dia, rasa di mana kamu ingin memiliki dia, karena kamu mungkin kamu terobsesi dengan dia, mungkin kamu terlalu banyak bermain rasa di sini ya, atau bermain hati dengannya, karena mungkin kamu menjalani hubungan rahasia dengan dia atau dia yang menjadikan kamu orang ketiganya, seperti itu ya. Jadi hubungan ini tuh tiba-tiba saja berakhir di tengah-tengah dan kamu kayak nggak ngerti karena ending ini tuh belum jelas kayak gitu. Dan mungkin kamu atau dia ini ngerasa kayak masih belum ada yang klik gitu, belum ada yang menemukan titik terang dari masalah ini kayak gitu ya. Dan aku lihat di sini menunggu, mungkin kamu menunggu dia datang, mungkin kamu menunggu dia untuk mengatakan atau meminta maaf, atau mungkin untuk menunggu dia untuk kembali untuk menstabilkan hubungan ini kayak dari awal lagi kayak gitu, kayak hubungan ini new beginning lagi seperti semula saat kalian pertama-tama bersama kayak gitu ya. Dan aku lihat di sini kamu mungkin di saat kamu menunggu atau mungkin dia menunggu, kamu tuh nggak tok menunggu kayak gitu. Kamu berusaha untuk bisa memperbaiki mungkin dalam diri kamu sendiri gitu ya. Kamu kayak mencoba untuk mengintrospeksi di mana kamu mungkin setelah kamu bisa keluar dari hubungan yang toksik ini tuh, kayak kamu kayak memperbaiki diri untuk nggak bisa lagi atau nggak mau lagi kembali dalam hubungan yang toksik ini kayak gitu ya. Aku lihatnya meskipun kamu menunggu, kamu tidak terlalu berharap dan kamu juga akan berusaha kayak gitu ya, berusaha untuk bisa lagi mungkin untuk kembali berhubungan. Yang aku lihatnya kamu masih memikirkan, kamu masih menimbang-nimbang, tapi dalam pikiran kamu tuh kayak untuk kayak semacam memperbaiki hubungan, bukan bersama lagi ya, tapi memperbaiki hubungan secara kayak mungkin berteman atau bersahabat dulu kayak gitu ya, untuk kamu bisa mungkin ini misalkan mungkin nih kamu berada dalam dua situasi atau dua pilihan. Kamu bisa jadi kamu atau entah dia yang menjadi orang ketiga, atau kamu hubungan ini tuh kayak sulit ya, beda agama, beda usia, beda prinsip kayak gitu ya. Jadi mungkin hubungan ini yang menjadi toksiknya kayak gitu ya. Dan kamu banyak menyakiti dia, kemungkinan kamu akan memanifest atau memperbaiki hubungan ini
yang aku lihatnya. Untuk mengobati, misalnya kayak mungkin kamu menyakiti atau melukai dia, jadi kamu kayak dalam arti memanifest ini bukan kembali bersama ya, tapi kembali memperbaiki komunikasi, kembali memperbaiki hubungan pertemanan kalian, kayak gitu ya. Oke, untuk Capricorn Sun, Moon, Rising, and Venusnya Capricorn untuk bulan Mei seperti itu. Terima kasih buat yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya. Dan yang baru bergabung, jangan lupa untuk subscribe-nya juga ya. Terima kasih banyak. Bye.